Hello, xin chào mọi người. Hôm nay đi chiều đánh guitar các bạn nha. Đánh piano vậy á. Sẽ quên.